Y bueno, dicir que el cambiu de fecha d'empiezu de los autores nun ye ningún caprichu, sino que, bueno, ye pa siguir la llinia de la revista y consolidala como el trampolín onde entamen los autores mozos que nun tienen, a lo meyor, más, nun tuvieron todavía más oportunidá que, pues, internet o los collacios o los profesores de medir la so capacidá de facer lliteratura y quieran, pues, dalo a conocer a un públicu que el que merca la revista na so mayor parte ye pa facese una idea de lo que hai por aí y de, pues, luego tamién, pues, atopar en internet crítiques de "nesti númberu gustóme tal cosa, nun me gustó tal otra, hai que meyorar esto, hai que meyorar lo otro", que ye tamién lo que nos sirve a nosotros d'inspiración pa siguir.